Тяни. Давай. Не больно? Нормально чувствуешь? Милена Гогосаниа аԥҟара ашьҭахь апалатаҟны дышьҭоуп. Лшьапқәа рырҵысра макьана илцәуадаҩуп. Шьыжьнаҵы аҳақьым дааны длыхәаԥшхьеит. Ацәажәара шылцәуадаҩугьы дыԥхамшьакәа ажәақәак ҳалҳәеит. Расскажи нам немножко, вот, что у тебя болело? Ноги. Ну, ходить я могла, но просто ноги. Спасибо большое. Мзиа Ҭодуаԥҳа Милена лан лоуп. Аныкь шлыхәҭоу еиԥш лааигәара дыҟоуп. Лара лыԥҳа ахәыҷтәы церебралтә паралич ҳәа адиагноз лзықәдыргылахьан зынӡа дынмаҷыз. Она семимесячная родилась, и 8 месяцев ей поставили диагноз ДЦП. Но она начала в 7 лет ходить вот так сама, а до этого не ходила, и то массажи, то в Пятигорск ездили, уколы делали, как-то более-менее. Вот сейчас операция. После операции посмотрим, что будет. Надеюсь, всё хорошо будет. Аҳақьым-ортопед Овсеп Данелиан Аԥсны дыҟанаҵы дрыхәаԥшит ахәыҷтәы церебралтә параличи ахәыҷқәеи ирыциз, ачымазарақәа змоуи 70-ҩык ахәыҷқәа. Имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирыбзоураны фҩык ахәыҷқәа аԥҟарақәа рзымҩаԥгатәын. Нам колоссальную помощь оказывает главврач детской больницы, который доброжелательно всех нас принимает, создаёт все условия для проведения данных операций. Я надеюсь, что и дальше мы будем сотрудничать. Давид Лагинӡиа ахәыҷтәы церебралтә паралич шимаз гәарҭеит иҭаацәа аныҟәара даналага. Усҟан иарӷьа шьапы изықәыргыломызт, ахьаа ахьамаз ихҟьаны. Уажәы сҩызцәа зегь реиԥш сынбаҩуеи ҳәа дыԥшуп. Ко мне доктор каждый день приходит, осматривает, говорит, что со мной всё хорошо. Ԥшьышықәса ҵуеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни агәыҳалалратә фонд Ашани Германтәылантәи аҳақьым-ортопеди аус еицыруеижьҭеи. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзы ахәыҷқәа Ермантәылаҟа ирышьҭуан, аҭыԥан иахәҭоу амедицинатә маруга ахьыҟамыз иахҟьаны. Аха уажәы ааигәа уи апроблема ӡбан. Раньше эти операции проводились в Армении, в городе Ереван. Но сейчас, благодаря благотворительной акции, которую организовал фонд Апсны совместно со своими партнёрами из города Ростов, компании «Биофарма», было приобретено новое оборудование и передано в дар детской республиканской больнице. Благодаря этому оборудованию у детей появилась возможность быть оперированными в Абхазии, не выезжая в Армению. Апроект «Агәабзиара» аԥҵоижьҭеи уи аҳәаақәа ирҭагӡаны зынӡа Ермантәылантәи аҳақьымцәа рыбзоурала 400-ҩык ахәыҷқәа ргәабзиара ацҵаауп. Урҭ рахьтә 23-ҩык аԥҟарақәа рзымҩаԥган. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа Жәларбжьаратәи фонд Аԥсни ҳареи зегьы амедицинатә проект иҭагӡаны аус еицаҳуп ҳәа, ҳалҵшәақәа иҵегьы еиҳахап, нас шықәсык, ҩышықәса рнеис абас еиҭа ҳалацәажәап, ҳалагәырӷьап ҳәа. Агәамбзиара ҷыда змоу ахәыҷқәа рыхәшәтәразы ацхыраара ҟарҵоит убасгьы аҭыԥантәи аҳақьымцәа. Ари даараӡа идуу усуп, абарҭ ацхыраара ҳарҭоит абра афонд Аԥсны, афонд Ашана, убарҭ ирыбзоурала ара ҳара ҳбольница ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы иазаахәан операционтә стәыла ҿыц, нас операционная лампа ҳәа изышьҭоу иаҳҭахыз, абри аоперациа амҩаԥгаразы иаҳҭаху аинструментариқәа ҳзаахәон. Убырҭ рыцхыраарала, нас иара абри апрофессор иаауа ицхыраарала, абарҭ ахәыҷқәа абра ҳрыцхрааратә ҩыза аҭагылазаашьа ҳауит иахьатәи аамҭазы. Даҽазныкгьы иазгәаҭатәуп ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы имҩаԥырго аԥҟарақәа зегьы шхәыда-ԥсадоу. Ари аус алыршоуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни агәыҳалалратә еиҿкаара Ашани рыбзоурала. Социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа рзы ари рыхшара, аԥсҭазаара наӡа разырхынҳәра адагьы ԥсеивгара дук ирзаҩызоуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.